Faðir ríkislögreglustjóra smíðaði og seldi ólöglega riffla. Þetta segir vanur byssusmiður sem fékk byssurnar í sínar hendur til að breyta og gera löglegar. Sambærilegir rifflar hafa verið notaðir í voðaverkum í Bandaríkjunum. Kjörstöðum hefur nú verið lokað í Danmörk og fyrstu útgönguspár birtast í þessum töluðum orðum. Það er annað spenna hér í Kristiansborg fyrir úrslitunum. En útgönguspáin mun líklega ekki leiða það í ljós hver leiðir næstu ríkisstjórn, hvort það verði jafnaðamenn eða venstre. Hallinn á borgarsjóði verður rúmir 15 milljarðar króna á þessu ári og 6 milljarðar á því næsta. Þetta er mun verri stað en búist var við. Farið verður í aðhaldsaðgerðir og gjaldskrárhækkanir. Oddviti minnihlutans segir stöðuna klúður. Örverur í íslenskum hraunhellum geta gefið vísbendingar líf á öðrum hnöttum samkvæmt nýrri fjölþjóðlegri rannsókn. Bæði NASA og Geimferðastofnun Evrópu skoða niðurstöðurnar. Íslenska kvikmyndin Dýri hlaut nú í kvöld kvikmyndaverðlaun Norðurlandaráðs. Þetta er í fjórða sinn sem íslensk mynd fær verðlaunin. Komið þið sæl. Guðjón Valdimarsson, faðir ríkislögreglustjóra, hefur smíðað og selt ólöglega hálf sjálfvirka rifla að sögn byssusmiðs. Hann hafi sjálfur fengið riflana á verkstæði til sín og breytt þeim í lögleg skotvopn. Húsleit var fyrir skömmu gerð hjá Guðjóni vegna rannsóknar meintra hryðjuverka. Þetta er AR-15 hríðskotabyssa. Hálf sjálfvirkur rifill sem er hannaður til að skjóta hratt og ná mörgum sem hraðast. AR-15 hefur ítrekað verið notaður í skotárásum í Bandaríkjunum, svo sem voðaverkunum í Stoneman Douglas skólanum á Flórída, Pulse næturklúbnum í Orlando, Sandy Hook grunnskólanum í Connecticut og víðar. Fyrir réttu ári var karlmaður sakfelldur í landsrétti fyrir að eiga svona riffil, sem er ólöglegur á Íslandi. Maðurinn neitaði því að hafa breytt rifflinum, heldur hefðan keyptan hálfsjálfvirkan óbreyttan fyrir 1,5 milljón króna af vopnasala, Guðjóni Valdimarssyni, föður ríkislögreglustjóra. Guðjón neitaði því fyrir rétti að hafa breytt byssinni og ekki er að sjá að aðkoma hans hafi verið könnuð frekar. En annar byssusmiður fékk í kjölfæri til sín menn sem keypt höfðu eins rifla af Guðjóni sem líka voru hálfsjálfverkir og því ólöglegir. Byssusmiðurinn breytti riflunum svo þeir stæðust lög. Þeir voru það ekki þegar ég keypti þá af Guðjóni. Þeir komu með til mín og ég breytti þeim í streitbjörn. Og þannig að það er ekki hægt að fara tilbaka. Þeir komast að því þetta væri ekki í löglegt og ég breytti tveimur riflum. Þannig að Guðjón hefur verið að selja frá sér vopn sem ekki voru lögleg, sem að þú hefur svo fengið til vel til að breyta. Já, já, allavega þessu tvo rifla. Og voru þeir eins og þetta rifillin í þessu dómsmáli? Já. Sko, maður hefur heitt sögur að því að það sé lítið. Skrítið að því lögmaðurinn talaði þetta, það væri fleiri riflar og annað, ég var aldrei kallaði fyrir það nokkuð hluti í þessu máli. Já, góðan daginn Guðjón. Kveikur leitaði viðbragða Guðjóns við þessu, en hann vildi ekki tjá sig máli. Og í kveiki kvöld verði fjallað skotvopn á Íslandi meðan annars þetta mál og stór aukin löglegan innflutning á vélbyssum á undanförnum árum. En þá ætlum við að fara til Danmerkur því kjörstöðum þar var lokað nú rétt í þessu og kosningunum því formlega lokið. Flestir flokkarnir halda sína samkomur í Kristjánsborgarhöll, þinghúsi Dana og þar er Hallgrímur Indriðason fréttamaður. Já, það var von á útgönguspám frá danska ríkisútvarpinu þegar kjörstöðum yrði lokað. Já, eru þær komnar? Það er komin útgönguspá frá TV2 og hún er í samræmi við kannanir. Hvorki vinstri blokkin né hægri blokkin fær meiri hluta, það þarf 90 þingmenn til þess að fá meiri hluta. Vinstri blokkin, sem jafnaðamenn, það sem við erum núna er tilheyrir, fær 85 þingsæti, hægri blokkin 74 og moderaterne, flokkur Lars Løkke Rasmussen 16. Þannig að eins og þessar útgönguspár benda til eða gefa til kynna, og þá er hvoru blokkin með meiri hluta og moderaterna flokkur Lars Løkke Rasmussen er því í lykilstöðu til að ákveða hver mun leiða næstu ríkisstjórn, hvaða flokkur það verður, hvort þetta verður hægri stjórn eða vinstri stjórn eða ríkisstjórn þvert á blokkir. En Hallgrímur, hvað þýðir þessi staða? Hvað gerist í raun og veru núna? Það er
eiginlega þetta þýðir að sko það verður það er einu verið mjög flókin staða komin upp staða sem kemur hefur afar sjaldan komið upp í dönskum stjórnmálum þegar hvoru blokkin meiri hluta Lars Løkke Rasmussen hefur haldið spilunum afar þétt að sér upp á það að segja til það hver hann vilji að verði forsætisráðherra hann hefur verið margspurður það hefur aldrei vilja svara hann hefur líka verið margspurður það hvenær hann ætla að gefa það upp hver hann vilji að verði forsætisráðherra það á bara að láta sem sagt tölurnar ráðast það spurning hvernig hann bregst við núna þegar þetta ekki niðurstaða en allavega hann spáði að verði niðurstaða en það kemur upp staðan mjög flókin og það útlit fyrir ég myndi segja að það væri útlit fyrir allavega hana töluvert langa ríkisstjórnarmyndun ef að þetta verður niðurstaðan. En þið fóruð á kjörstaði í morgun, hvernig var stemningin þar? Það var alveg prýðileg stemning. Við fórum í Nýbó háskólan í Kaupmannahöfn og það sem var verið að kjósa þar var tóku flestir daginn snemma, stöðugur straumur og fólk bara almennt í ágætu skapi. Það eru nokkur Íslendingar sem hafa réttilegs að kjósa í þessum kosningum í Danmörku og við fylgdum einum íslenskum kjósanda á kjörstaði í morgun og hann sagði að það væri margt ólíkt að kjósa í Danmörku miða við á Íslandi. Það sem hefur verið ólíkt hingað til að þú hefur haft mjög skýra valkosti. Þú hefur haft rauða blokk og haft bláa blokk og þú hefur vitað að blokkin sem vinnur þá veistu hver fyrir stjórn og hver stýrir þessari stjórn. Nú hefur komið svona litli svarti Pétur, Lars Løkke Rasmussen gamli ráðherra búinn að koma með blokkinn á miðjuna sem þýðir það að núna mun hvorki rauð blokk né blá blokk ná meirihluta ef að líkum lætur. Ég var búinn að ákveða að klæða mig upp og fara með hatt og kjósa og ég á náttúrulega Lars Løkke hann býr hérna rétt hjá og stundum hitti ég hann á kjörstaðum að það vera fínt En ég þarf bara að rjúka í vinnuna leið og ég búinn þannig að ég næði ekki þetta skipti. Ég gera kannski næst. Þessi breytta mynd í dönskum stjórnmálum gerði það erfiðara fyrir því að ákveða þig hvað þú ætlar að kjósa? Já og nei Þetta bara situr meira óvissu í það sem maður að fara að kjósa, maður veit ekki hvað verður það. Ég ætla fyrir sjálfa mig ég búinn að ákveða það að kjósa þannig eftir pólitískri sannfæringu. Ekki það hvernig á að leysa raforku vandamál í Danmörku. Því ég veit að menn munu leysa það. Það verður allir sammála það. Svo fór þú innlevið en stimmingsið hos minn kúðisvæg. Já, takk sko Hann rosalega langur kjörseðilinn. Hæ, takk. Þetta svo einfalt í sjálfu sér, ef maður veit hvað maður vill. Var þetta léttverk og löðumann? Já, þetta var það. Ég hugsa þetta endi á einhvern tátt með því að metti að vera áfram forsætisráðherra og það var eitthvað svona bögla, menn eru búin að bögla einhverju saman til þess að halda þessu starfhæfi. Ég trú á því. En Lars Løkke þá í líkil stöðu? Já, hann verður heilbrigðisráðherra eitthvað slags. Ups! En það var ekki bara íslenskir kjósendur eða kjósandi í þessu tilviki sem við tókum púlsinn á. Við rættum líka við nokkra danska kjósendur á þessum sama kjörstað og miðað við þá sem við rættum við þá sló hjarta þeirra svona frekar til vinstri heldur en hitt. Já, litt den her omgang, for jeg synes ikke rigtigt, der var nogen gode muligheder, desværre. Okay, hvad med dig? Nej, jeg synes ikke, det var så vanskeligt. Jeg stemmer på hjertet side til venstre. Ja, det gør jeg også. Stemmer også. Jeg er slet ikke i tvivl. Det skal være grønt, og det skal være socialt. Så det er på venstrefløjen. Jeg er selv lige blevet far, så jeg tror, det er mest med normeringer nede i vuggestue og børnehave. Ja, altså jeg går ikke så meget op i det, som nogle andre gør, det må jeg indrømme. Men jeg har da set på fjernsynet, hvad jeg de sidste uger næsten, ikke? Og så har jeg fundet ud af, hvem jeg ville stemme for. En það voru líka flokksleiðtogarnir sem tóku daginn snemma í morgun. Mette Frederiksen, forsætisráðherra og leiðtogi jafnaðamanna, kaus í sínu umdæmi útkverfi, inn á útkverfum Kaupmannahafnar. Og hún sagði við fjölmiðla að lokkinni atkvæðagreiðslu sinni að þetta hefði verið góð kosningabarátta en að verðbólgan væri það sem væri svona skipti Danina mestu máli. Jakob Ellemann Jensen leiðtogi venstri, hann kaus líka í útkverfi Kaupmannahafnar í morgun. Hann sagði að skoðanakannanirnar hefðu verið brenglaðar, þó að þessi útgönguspá bendi ekki alveg til þess, og að
hann vildi að Lars Løkke Rasmussen leiðtogi Moderaterna kæmi heim aftur, kæmi sem sagt aftur til vinstri þar sem hann var eitt sinn leiðtogi. En Lars Løkke sjálfur, hann kaus í Kaupmannahöfn og var vel tekið af ekki stuðningsmönnum, en kannski einhverjum þeirra sem voru þarna, en aðalega kjósendum sem margir vildu tala við hann og fá jafnvel sjálfu með honum. En við náðum aðeins tali af Lars Løkke Rasmussen áður en hann fór á kjörstað. Jeg tror, vi vil gøre det samme som alle mulige andre partier, at når man i morgen onsdag ved, hvem der er blevet valgt, så vil vi samles med dem torsdag, så vil vi tage det derfra, ikke? Og så må vi se, om vi alle sammen kan være i en telefonboks, eller om vi skal bo i et større lokale. Ikke? Den tid, den glæde, eller sorg. Et spørgsmål, Lars. Kan du tænke at være... Kan du tænke at være helseminister i en ny regering? Jamen, jeg er slet ikke, det er alt for tidligt, men altså, det ligger mit meget hjerte nær, altså at beskæftige mig med sundhedspolitik, og jeg er sådan set, altså den stolteste stund i hele mit politiske liv, det var, da jeg fik Kræftens Bekæmpelses hæderspris for nogle år siden, sammen med Socialdemokraten Bent Hansen, fordi vi havde spillet hinanden bedre på at få løst nogle kræftskandaler, vi havde i Danmark, og det er i hvert fald uomgængeligt, at vores sundhedsvæsen har brug for, hvad skal man kalde det, en hovedrengøring, ikke? Og det vil jeg da under en eller anden form meget gerne være med til at lave. En Hallgrímur, hvenær verða svo úrslitin endanlega ljós? Það má búast við því að það verði nú eitthvað inn í nóttina, ekki bara hversu tæft það var og það var nú reyndar að koma önnur útgönguspá frá DR, Danska Ríkisútvarpinu, sem sýndi mjög sveipaða niðurstöðu og svo sem vorum að greina frá áðan. En það eru líka nokkuð góð kjörsókn alveg á við það sem hún var 2019. Þannig að þeir sem ég hef verið að ræða við búast við að þessi talning atkvæða og úrslitin það verði svona, það þurfa að bíða eitthvað fram eftir nóttu með að fá svona nokkuð einn staðfest úrslit úr þessum kostningum. En þið fylgist með þessu áfram og flytji fréttir af þessu öllum okkar miðlum. Takk fyrir þetta, Hallgrímur Indriðason í Kristjánsborgarhöll í Kaupmannahöfn. Og við ætlum að fara aftur hingað heim. Fyrsta fjárhagsáætlun meirihlutans í Reykjavík var lögð fyrir borgarstjórn í dag og sýnir hún mjög erfiða stöðu borgarinnar. Gert er ráð fyrir að hallinn á þessu ári verði 15,3 milljarðar króna og að næsta ári verði hallinn 6 milljarðar. Ráðist verður í hagræðingaraðgerðir og gjaldskrárhækkanir til að mynda 4,9% á leikskólum og frístundaheimilum. Nú, Haukur Hólm, þú ert búin að vera að skoða þetta. Ég, þessi halli á rekstrinum, er þetta mikil breyting? Þetta er mjög mikil breyting því að það var gert ráð fyrir að hallin er í 3,8 milljarða, þannig að þetta er alveg mjög stórt stökk þannig frá og forma á borgarás segir að það var alls ekki til að búist við þessu en það verður að horfast í augu við vandan. Mm-hmm. Og hver eru skýringarnar sem eru gefnar? Það eru ýmsar ytri aðgerðir eins og COVID-faraldurinn, stríði Úkraínu og þetta verðbólgan. Borgarstjóri sagði til þessi hátæðisvættum okkar í dag að aðal vandinn fyrir sveitafélagin væri vanfjármögnun ríkisins og ýmsum verkefnum sem var komið yfir til sveitafélagana. Það eru málefni fatlaðar einhverjum sérlegi og hann segir að það sé reyndar bara vandamál allra sveitafélaga. Mm-hmm. Sú deila heldur það áfram en hvaða aðgerðir eru boðaðar? Hvað ráðast í? Formaður borgarráðs segir að nú verið farið í mestu aðgerðir sem farið hefur í síðan í hruninu. Það verið aðhaldsaðgerðir á öll svið nema á leikskóla og frístundaheimilum. Það verið engar ráðningar nema þar því þar vantar hvort þið er starfsfólk fyrir. Það verið hægt við ýmis verkefni og eins og kom fram þá verða gjaldskrárhækkanir, 4,9% er lagt upp með og það á til dæmis sviðan leikskóla og frístundaheimili og nánast allar á þjónustu eins og þetta lítur út núna. Launakostnaður er mjög stór vandi fyrir Reykjavík og Borg, 60% af kostnaðunum er launakostnaður. Það verður samt ekki farið uppsagnir, heldur verður starfsmannaveltalátin svona ráða þessu og við spurðum forma borgaráðs hvort það þyrfti ekki hreinlega bara klossbremsa. Mm-hmm. Aðstæður í efnahagslífinu eru með þeim hætti að það reynir á heimilin. Það glíma allir við hátt vaxtastig, heimilin eru að borga hærri afborganir af húsnæðislánunum og við þurfum að stíga varlega til jarðar. Mér finnst ekki skynsanlegt að leggja of miklar álögur á borgarbúa í þessu umhverfi sem að þeir búa við í dag. Heimilin mega ekkit við því. Við eigum að leita inn á við, bæta reksturinn hjá borginni sjálfri. Það er lykilatriði núna.
Haukur, en fulltrúar minnihlutans, hvernig vilja þeir bregðast við? Já, oddviti Sjálfstæðisflokksins, hann segir að þessar skýringar og vanfjármögnun sé nú bara hluti vandans, COVID, Úkraína og allt það sé svona meira eftir á skýringar og bendir á að til dæmis starfsmönnum hafi fjölgað 25% á síðustu 5 árum. Borgin síðan reyði sig á arðgreiðslur því að frá Orkuveitunni því að þeirra nýti ekki við það hafði hallinn verið 19 milljarðar núna og 11 á því næsta og segja að það þurfi bara að fara í róttækar bara aðhaldsaðgerðir og Hildur Björnsdóttir, oddviti sjálfstæðismanna, segir að staðan sé hreinlega klúður. Auðvitað er þetta algjört klúður og maður hefur áhyggjur af því að áætlun næsta árs gerir ráð fyrir 6 milljarða halla en yfirleitt er hallinn mun meiri en áætlanir gera ráð fyrir í áraran nær 6-faldur. Og við sjáum líka að forsendur áætlunarinnar gerir ráð fyrir að verðbólga á næsta ári verði 4,9% en það er að öllum líkindum mikið vanmat enda er verðbólga ennþá að hækka í löndunum í kringum okkur. Þannig að það er ýmislegt í þessari áætlun sem að mjög margt raunar sem að við setjum rautt flagg við. Neyðarlínan í Suður-Kóreu fékk nokkur símtölum hættulega mikinn mannfjölda í miðborg Seúl á laugardagskvöldið. Nokkrum klukkutímum áður en fjöldi fólks tróðust þar undir og lést. Lögregla viðurkennir að hafa ekki brugðist nógu hratt við. Staðfest hefur verið að 156 manns fórust og var þeirra minnst í höfuborginni í dag. Flest hinna látnu voru ungmenni að fagna hrekkjavöku. 151 særðist þar af 29 alvarlega. Rannsókn er hafin á viðbrögðum lögreglu. Í 과정에서 사고가 발생하기 직전에 현장의 심각성을 알리는 112 신고가 다수 있었던 것을 확인하였습니다. 신고 내용을 보면 사고 발생 이전부터 많은 군중이 몰려 사고의 위험성을 알리는 급박한 내용들이었습니다. 탈에 대해 100,000 manns hafi verið í Ídavon hverfinu á laugardagskvöld. Fólkið tróðst undir mannfjölda í þröngri götu. Talið að þar hafi verið 10 manns á hverjum fermetra. Hundruðum skópara og annara muna sem fólk tapaði í tróðningnum var raðað upp í badmintonhöll í dag. Þangað geta aðstandendur og þau sem lifðu af komið og vitja þeirra. Ný rannsókn á örverum í íslenskum hraunhellum getur hjálpa vísindamönnum að átta sig á hvort líf þrífist eða hafi einhver tíma þrífist á öðrum hnöttum. Bæði NASA og ESA hafa sýnt rannsóknin áhuga. Greinin var birt í tímaritinu Earth and Space Science. Rannsóknin gekk út á að skoða örverur í nokkrum íslenskum hraunhellum og hvaða lærdómi draga þeim í tengslu við leita lífi í sambærilegum hellakerfum og öðrum reikistjörnum, til dæmis Mars. Og þá vaknar spurningin hvað þurfa geimferðir framtíðarinnar, hvort sem það með geimförum eða með róbótum. Hvað þurfa þeir að gera til þess að finna ummerki um líf sem einhver tíman þreifst í þessum hellum. There is small movements being made into making rovers to go into lava tubes because there do exist lava tubes on the moon. And that's where we're going to next with NASA. Hellarnir sem örverurnar fundust í eru á hálendinu. Í kveiki kvöld verða sýndar myndir innan úr hellunum sem hafa aldrei komið fyrir sjónir almennings. Þá verður fjallað verndun hraunhella á Íslandi sem hafa margir orðið fyrir miklum skemmdum á undanförnum árum. Þannig að þetta er kannski verkefni sem að umhverfisstofnun bara ræður ekki við. Það má alveg segja það sko. Síðast ég vissi það var hellan í kringum 600 yfir Atlanti. Og það er engin leiðurinn að fylgjast með þeim öllum. Kveikur er á dagskrá klukkan 20.05 í kvöld. Kvikmyndin Dýrið í leikstjórn Valdimars Jóhannssonar hlaut nú á 7. tímanum kvikmyndaverðlaun Norðurlandaráðs. 5 myndir eru tilnefndar til verðlaunanna, ein frá hverju Norðurlandana. Þetta er í 4. sinn sem verðlaunin í þessum flokki fara til Íslands. Í verðlaun eru 300,000 danskar krónur eða tæpar 6 milljónir króna. Kvikmyndin Dýrið segir frá sauðfjárbændunum Maríu og Ingvari sem búi í fögrum en afskektum dal. Þegar dularfull vera fæðist á bóndabænum, ákveða þau að halda henni og ala upp sem sitt eigið afkvæmi. Þing Norðurlandaráðs fer nú fram í Helsingi og það var forsætisráðherra Finnlands sem tilkynntu verðlaunin í flokki kvikmynda. Vinnaren af Nordiska rådets filmpris 2027 er Dýrið från Island. Wow, thank you so much.
It's such an honor to get this award, and I really want to thank all the people that believed in our project, and also thank all our collaborators, because without them, you know, this would never have happened. Thank you so much. Til hamingi með þetta en Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Í þættinum í kvöld ætlum við að ræða við Runólf Pálsson, forstjóra Landspítalans, sem sagði upp 16 millistjórnendur spítalans upp í gær og lagði stöðu þeirra niður. Uppsagnirnar eru liður í skipulagsbreytingum, en við viljum vita hvað þær þýða fyrir spítalan og notendur þjónustunnar. Fjöldum líka yfirtöku óútreiknanlega auðkýfingsins Elon Musk á Twitter og lítur svo á sýningu sem myndist að maður Magnús Logi opnaði í Helsinki á dögunum. Takk fyrir þetta Bergsteinn og þá ætlum við að gá til veðurs. Það gengur í norðan og norðaustan kalda eða steiningskalda, rigning eða slydda með köflum einkum austanlands en úrkomu lítið á suðvestur og vesturlandi. Hiti verður á bilinu 1 til 7 stig. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Úrslita hluti heimsmeistaramótsins í áhaldafimleikum sem haldið á Englandi hófst í dag. Liðakeppni kvenna stendur nú yfir í beinni útsendingu á RÚF 2. Á Spáni keppir karlalið Vals í handbolta gegn Benidorm í Evrópudeildinni. Og 19 dagar eru í HM Karla í fótbolta. Úkraínumenn vilja Írana burt úr keppninni. Þáttu verið upp helstu atriði þessa fréttatíma. Faðir ríkislögreglustjóra smíðaði og seldi ólöglega rifla. Þetta segir vanur byssusmiður sem fékk byssurnar í hendur til að breyta og gera löglegar. Sambærilegir riflar hafa verið notaðir í voðaverkum í Bandaríkjunum. Hvorki hægrin í vinstri blokkinni í Danmörku ná meiri hluta samkvæmt útgöngu spám eftir kosningarnar í dag. Miðflokkur Lars Løkke Rasmussen er því í lykilstöðu varðandi myndun ríkisstjórnar. Hallinn á borgarsjóði verður rúmar 15 milljarðar króna á þessu ári og 6 milljarðar á því næsta. Þetta mun verri staða en búist var við. Farið verður í aðhaldsaðgerðir og gjaldskrárhækkanir, oddviti minnihlutans segir stöðun og klúður. Örverur í íslenskum hraunhellum geta gefið vísbendingar líf og öðrum hnöttum samkvæmt nýrri fjölþjóðlegri rannsókn. Bæði NASA og Geimferðarstofnun Evrópu skoða niðurstöðurnar. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri Kastljósi og Kveik. Næst eru fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á vefnum okkar rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott í bili. Verið þið sæl.